Aumente o volume para escutá-la. Se lo van a hacer, háganlo, pero mirándome los ojos. Entonces el hombre cogió su pistola. Y yo sentí la cacha de la arma en mi cara. Aún no sé cómo sobrevivir. Yo tuve que dejar mi pueblo, mi casa y todos los que yo quiero. Que a sua contribuição não seja apenas aumentar o volume. Dê voz às mulheres refugiadas pela violência. Amplie suas vozes. Reaja. Junte-se a nós em amplifiquesuasvozes.com.br. Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, ACNUR. Apoio. Empresa Brasil de Comunicação.